Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Nilib along ASDC atum election monitoring cell Kesengpon Nilib constituency Wopong Teron Arong Amikar Deben Teron Ahem along ASDC election monitoring cell KARBI ANGLONG Autonomous Council election 2022 of Harman Kesengpon KARBI ANGLONG Autonomous Council Bang Phukangwai Apor Nangti Bokong Aparti Ti Natumta Methang Aparti Aphan Chepang Tangponji Aphan Dodesang Season Si Thekpon Long Som Thak Thaksi Pening Lethota Nilib ASDC atumta Wopong Teron Arong Amikar Deben Teron Ahemalong ASDC election monitoring cell Keseng Padopon Bangso Mayalong Maiso Tisosi Mayalam Jaipon Mayalong Kachethan Ponatenge KARBI ANGLONG Autonomous Council Bang Phukang Wayalong ASDC political participant Kevangji KARBI ANGLONG Autonomous Council Bang Phukang Wayalong Kachepati Ponalong Kachepalong Vekji Aphan Bidisore Chepipon Lapen Marsachi Klo Angbong Election Board Committee Keseng Pon Edji Aphan Jethan Pon Lapen April 1st week Malom Constituency Pen Block Along Dharna Pado Ponji Puta Chingwai Pon Bangswa Mai Along ASDC Aphan Ke Kroyatum An Chetong Dunsi Mesen Pen Bangswa Mai Pachun Pon Longlo Kita matata Regional Party Pang Tangi Pat Lasi ni liberat Pinitung Chingwai Lo Nitung Tangala Mawe BJP hello non fere men nai lo posi BJP han parem nai pata chingrum nai posi e PLC penana chingrum tame Congress penana chingrum tame thala me nitung la bang kroji sita me nitung bangke non BJP sarkar pan pakre veg nani chokche aposi dak ni libros tame pobito rong pinikan pholo ni libros sortan chithan thanlo election pahai nei mete national party man pahai nang po ruling do party man pahai nangi anote EM long dun po proper itung development dopo polo tapu betro banikan follow alang mithang korte ke movement ke MLA lo powerful lo tapini ki EM da chalon tekte scheme da ave pini MOS MOU ke chetok la bang so a scheme central as so a pekeda tangka nangli o masi pini CM ke hai la pen alangli la hai tangka wan pe masi central scheme men si pini towar nang selam la sona sona hem nang kimlo sita MDC ba council pen poke pini thang ta La posi ke thek tong ke thek theloma ma angthin no galang no loma la pen da ra tung chithan MDC no na MDC ni le MDC hello ra ta pen ka chingki ke ka bori e ning hang he muni tung chitong i pos ta ma chitong te nikan pho muni tung ke chitong long le chingki long le ai ha ka harmu ke tok don ke pader ke tok don de ka mun thi joine se pini ko mani ke bil long irang na da long le dat aso ning che pathi do pik la si la hello la si congress do ma chuning ri lo na tung sta me ke claim ke dam na tung jong si BJP han parem wote ka chingrumi phansa manya tum khanta chuniri lo chingrumi phan ni kang tung bangla son ho all KARBI ANGLONG ra phan ka chuniri kang tung la hello ba pachini kang tung la son alam thela po hello je non kisuli bom a BJP a government atum non kisuli bom a BJP a government ke chok chia pu thak long bang ka du ko we KARBI ANGLONG rat kelang ke pang ching nai kenang sot bangla puson je non a court ka chit kolong 10 seat la open for all ki pidet labang so ke chok chia puthak KARBI ANGLONG arat khe do anatum KARBI khe do anatum khe chingrum lo nang pu itum ka chingrum nang ja porlo kali pulo tangte la so government phanjong si kachari ajakong pibomlang pulo tangte KARBI arat amasi wirdat ji lahalo nili pachini kang tu je ele tum batai labang so BJP phanchok chipu alam ning je chot lasi nono bataya bang phu kilik ja hu sitame nono phongjong si labang so BJP phanjong si pahai thudet blotang te hala 10 seat open for all ki pije bang ke alang la tum phan jakong ki bithulo son si li tum KARBI ANGLONG tum tama thanai la salang tum phan tu teli parem vek unangi lasi ne tum ni li Thereni Phaikre ke Thom Arni Lakhain Koira Tok Dwarbagori MSC constituency Angkangpi Chonghong Kremkro LP School Asai Hemalong APHLC Asong Atumpen 6th schedule awareness program ke paman pon Dwarbagori APHLC office secretary Jonaram Terang Pensi Labang Somai Chepahem Phupon Alohi Pachini Pon Sar Thekro Pensi Pachini Ponlu Lapen ke lapu Maike Phalam the Raju Terang Pensi Than Pon Lapen Manpeng Alohi Pen Kache Tongdun Lake Dwarbagori APHLC president Mondor Singh Ingti Dwarbagori APHLC member Biren Ingti Lapen Ronga Sar Pen Chenglok Rongarat Kibi Kithi Sarpi Sarphuatum Penangan Chetongdun
Lapen lapu APHLC President Mondor Singh Ingtipen penangan 6 schedule puthak lam than tekang lapen ke lapu rong arat atumpen kaningje dunke kedamtang MP election ahutke ipak vota longle lapen MLA ahuda bangle taksir kep an longdunlo lapen ke non MSC ke lek ahutke nili tuma bangke ongdung avot pensi APHLC asong aphansi votes pila poputa hadak arong arat atumpen ningje ponrinti Nilitum thang tanang ni Mary Hing Mesen kijunalang towar lapen Mesen school teacher nang piason tepusi hudak arong ara datumpen ningje ponrinti. Lasi majok a party le la son plia bang nang papleng una bangalingsi nilitum ke vote jog jiputa hawar ara datumpen ningje pon. Lapen ke high school ke dokok teacher ke avedet teacher abang ke dositami thilotlo lasi osomaratum ke na hok lablo lasi prabjin pen teacher abang nang pidabason te Mesen jiputa ningje ponrinti. Lapen APHLC President Mondor Singh Ingtipen kaningje pona tengki nilitumle haidet lo pulotangti teacher bangke government a teacher longtong thek theang ko sitame tong sekot pen rong Mesen ari somar sitame Mesen a teacher nang pipon poputa chechak tekanglo lasi krem kro aradatum aning arong ringtilo lapen ke APHLC asong atuma phansi vote jokla poputa hudak arong aradatum pen ningje ponrinti bang swamayalong bang pharohini sose armu chetongdun Kaziranga pen Risa Ningti KARBI ANGLONG News. Akama pun Richard kata job cek. Tapi nang slot ke to wa ni tu ke hokta bang sampai ni tu ke han tu dor. Lati ni tu han tu dor be tu no lati sampai dak rong pe ni tu aja ta din su sampai gari pen thap thot aki joy wa nang tu nang la ko nang pula tu wa bang nang sai nang pinang ko ni hin pe nang tu nang tu lo. Ini tu aja la din ni de tu dor si sampai ni breng sang thor kon. Nang itu kana ini tu lo la so tu war nang itu nang pat dang ko sini ni ti tu lo. La pen ke school sa me master nang toy ko sini ni hin pen ni na ti tu nang itu ma la sinang itu sa me nona kama ho bang job nang ri job ke nang me sa me mo election sa pen ke nang ri re sa job ke nang ni ti pon sa ame nang ke bang sa kenang so ke ni kina ko ni tu ni kholo la to wa pen ya pura sa bang nang toy men la rong bong ni tum ham ni tu jara tu gari nang paleng la nang ko ni tum tu jara sa asa me rong pen ni tum aja la dinir to sita me ni tum rong pen gari dong kham long na to lai la na tu ni tu na ni tu ma ni nilam kesta me la bo an ni ni Balipathar Higher Secondary Pathua Klamalong MSC Cup Angdong Kitipon Nihang Donsuri Sports Association Lapen Balipathar Sports Association atum Kachera Pen Second Sarupathar MSC Cup Football Tournament Kedamtang Thereponi Phaitroxi Arni Pen Balipathar Higher Secondary School Pathua Klamalong Chengponsi Angdong Kiti Pathuponlo Bangso Angdong Kiti Anarlo Porphai Bajike Thomapor Pen Balipathar Sports Association Maipu Joybabu Ingti Pen Kachepahem Phupon Amayalong Alohi Sarpoaman Pen Assam Assembly Deputy Speaker Dr. Numol Momin KARBI ANGLONG Autonomous Council EM Jogot Singh Ingti MSC Povitra Rongpi Anparta VDC Chairman Riso Singnar Lokhiram Rongpi Robi Rongpi Hunaram Singnar Sadhana Rongpi Pi Lapenke Kareng Teron Piatum Chetongdun Bangso Angdong Kiti Kapathu Ponlake Saphapani polling station lapen Moidho Sorihajan polling station atum angbongsi pathu ponlo pathu thea prang chetongdun alohi sarpo KARBI ANGLONG Autonomous Council EM Jogot Singh Ingti lapen ari sangho atumpen ke pathu aklam along an sundamsi ke pathu ateran atumpen chepachini apor enlo Referee Mohesor Tok Bipen Japonsi ke pathu chengponlo ke pathu ke chengpen nat ke pathu ateran atum an thekser lapen cheting krupsi Saphapani polling station gol isi lapen Moidho Sorihajan polling station gol isian pensi first half pasang ponlo second half ka pathu ahut Moidho Sorihajan PS atum kachiting krup ajok gol pumni thapsi gol hini pen Moidho Sorihajan PS atum chepa hai ponlo Best keeper Western Rongpi high score Longbi Hanse best player Sarching Thong Rongphar jersey number 10 pensi chepalong ponlo third place anong a PT adong PS atumsi dunlo
Runner up anong e trophy lapen tangka sika suri thongkep Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Singh Ingtipensi pajir ponlu lapen ke hai anong e trophy lapen tangka sika suri phokep Deputy Speaker Dr. Numol Momin Pensi pajir ponlu nong ekipia maya long lun sepi jyoti terang pi lapen ari sang hotum chetong dunsi lun parjusi mesen pen pajut ponlo